bakunzi ba Sandi bakunzi ba Rukundo TV bakunzi bande bama televiziyo bose abakunzi ba makomedi mu Burundi hakazora mukabonesa umukobwa avuga ko jewe Saminareshe nareheje ndeme kumuha ifana birangora nuwo nipimye ni rimwe naho nyene namutelefone ndamutelefona ati haro imwe muziragenda umutima ndamubwira ati ndagukunda nace nkupa ndakupa telefone nande namuzi jewe. This is Sunday Umoja TV. Bwa modu hatu wabwira imisi yose iza interviews iryoshe cyane zirimo ibiganiro byinshi cyane amajyamo menshi inyigisho nyinshi ndetse na interview y'abaririmba banina haza Imana. Kuri no mwanya turi kumwe n'abakinyi b'amareresi bakina comedy ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye tubasanze ahantu bariko barakorera ariko ava yuko tumenye ibyo barimo n'ivyabo tubanza kubabaza bidondore hanyuma mu nyuma cyo tubwira inkuru iramvuye duhere hirya cyangwa hino. Duhere hariya era ku mukobwa nduha abakobwa nduha mama bavuze yitwa gute Sandi Umoja TV. Hello Sandi Umoja TV murakomeye umeze neza hama nitwa Shugwe Gimana Sente nk'abandi mu Kinyo Rukundo TV murakoze tugino cyangwa tubandanya hariya Hello Sandi Umoja TV hajya ndabaramukije mwese nitwa Shimirimana Aline nk'abandi umukinyi wo muri Rukundo TV. Okay. Yap Bakubwo ntibarahera. Barahera. Hello abakunzi ba Sandi Umoja TV ndabaramukije cyane nitwa Alice Manirafasha nk'abandi umukinyi wo muri Rukundo TV. Merci. Hariya cameraman wanje ndamuba. Yap nkuko bisanzwe nitwa Mabru abandi mu cameraman wa Rukundo TV nkaba ndamukije abakunzi ba Sandrine Sandi Umoja TV. Yap hello kyo mana ndaramukije Sandi ndakuramukije hamwe n'umuntu muyisangiye Umoja kuko numvise interview y'abantu babiri ni ya Sandi hamwe na Umoja mwese ndabaramukije hama nkaba ndumukinyi akinira igihugu cy'u Burundi nkaba mbi Bujumbura mu Kinama muri quartier Bubanza ku 10 nivyo hari ibindi ushaka ibindi ndabishaka mu nyuma hama kuri mic murabona mu kumana Diama hama kuri Diama ngongwiki Diama hama kuri kamera ndi kumwe na Diama hama kuri kamera bari turi kumwe na Ngege sivyo Ngege ya Sami ikibazo cyambere kubera ko ukunda gupapa ingohe uri kuravuga sha jewe navuye kwa mama nemeze uko nyene ndiko ndagira uko nyene icyo biherera basha uko nyene jusqu'à la fin du monde. Okay, atubwiye ko yavutse apapa guza ingohe no bitarahera ariko ava yuko tubandanye tubabaze ivyo mwari ko murakora muri no mwanya byo byose ngira tubahagarikije ibikorwa tubandanye interview gatoyi hama mu mwanya muraza kubandanya Sami muba mwari mu bihe so rukuvuga twari mu kazi kacu kamisi yose twako turashootinga mu dusanze tuko turashootinga move nshasha na ni short film gatoya tuko turakora ego utubwira uko ngene ko bakitwa kugira abakunzi bakurikirane bakarindirana n'impuzu iyi filme yitwa Harmonize. C'est vrai yitwa Harmonize and Kajala uko twenze. Okay. Nashaye tuko nyene bakubwiye. Okay, Harmonize ninde? Harmonize mani none ubona ngaho ubona Harmonize ninde? Harmonize ni mie now Kajala ninde mbe Kajala nuri yari uyo nawe ni Paula kama ni bari Paula uyu Kajala ya Kajala Kajala Paula urumva uvuze Kajala Paula Harmonize ni histoire ya gute ni histoire imaze imisi ikora tedingaho umupapa ajya inkoko agacajya n'amagi yayo vyose akajya urumva jewe najya byose amagi n'inkoko na moya yose kila kitu. Sami nizihe scene muri industry ya cinema mu Burundi ireresi ukunda kuba ubokina? Amareresi mora nkunda ndiko ndatera imitoma kuko mu buzima busanzwe birabinanira sinzi kuresha umukobwa bati mugabo muri seni mwana cyane yumva ndiko ndamuresha cyane yumva ati bana bya bindi kubera birabinanira ari ya mu buzima busanzwe reka ndabyige nga niyo seni nkunda sana ndiko ndaresha aho rero icyo gisaba yuko umunsi wagiye kuresha uzotwarane cameraman
ajya ahantu hamwe wewe umenye yuko uri kurakina mwe uri kuraresha yapo aho nubeshe vraiment kuko kugeza muri no myaka mfite vraiment nta mukobwa ndikundaresha nta mukobwa ndeshe barabizi mvuze naho ngo ndikunda kuresha pfuma ndagutelefona aperi sanzwe aro ndagukunda nkaca nkupa point nanakinye gutwenga n'ibisanzwe ndatwenze gusa ku bintu nyine navutse gusa byo kunda muziga Sami kachelewa nuko atarishyize ko cyangwa Kitwa Harmonize sinizera ko ibyo navuze ari bya vrai none bakunzi ba Sanda Sandi bakunzi ba Sandi hamwe n'uyu moja musanga ino televiziyo rege mu by'ukuri navugishe ngaho ukuri uko maze kumuresha canke nimba yo bafise umugenzi mukuri kw'Imana jewe sinzi kuresha murabizi mwese ibyo byose muri scenario ibintu byinshi hajya cameraman abona byinshi yarasta abona byinshi adutature gatoya yap uyu muhungu arashoboye ibyo yavuze ni ivyo yavuze mu buzima busanzwe sinzi uko ameze ariko imbere ya kamera arashobora gutera imitoma uri umuhungu ukemera yaragute uri umuhungu ke umupede oya sinavuze ko ari umupede navuze imitoma yiwe ni kuvuga ukuntu yandika script yiwe urumva yandika kugira abantu batahure kandi abantu ravye commentaire iki ivyo abaha birabigisha kandi bikabakorako ni kuvuga ivyo yavuze yuko kuri kamera akora ibikora inka nivyo ariko ubuzima busanzwe sinzi ariko muranumva nyene numva ko niyo mpamvu rero yatwenze uyo ko nukuri Samina nakudra ariko basha namwe muratwenze kirazira ko umuntu ashobora kuvuga ngo nakamezuku ibi byo muri filime abari uwundi ntabari samituzi rero mu buzima busanzwe noba ndamurenganije ko ntaco ndamuzi ko n'umukobwa aresha ntawenzi niyo mpamvu icataco no hapa nemeza urumva mu ncama kesa mimuhurira mu ma scenario mu tournage mu buzima busanzwe muziga ntimubwira muhura ntimunabana na hafi je ndi umudamu naho wambarije ngo ntarandraga yo bihera he sinze namba ari mwaba bandi bakurikira ibishuga mami mugana nje sindi gishuga mami mfise wiwanje kandi nkunda rero mu buzima busanzwe naho dushobora kubonana n'ukuri nta demo ndamubona na samahoro bako kasize inyuma nawe yagasize inyuma rero urumva jewe nabivuze bakunzi banda mu byumve neza bya Sandi bakunzi ba Sandi bakunzi ba Rukundo TV bakunzi bande bama televiziyo bose abakunzi bama komedi mu Burundi hakazora mukabonesa umukobwa avuga ko jewe Sami nareheje ndeme kumuha ifana birangora nuwo nipimye ni rimwe naho nyene namutelefone ndamutelefona ati aro imwe muziragenda umutima ndamubwira ati ndagukunda nace nkupa ndakupa telefone ndamuzi jewe yego ndamuzi wa telefone kandi mu nyuma muhuye cyumubwira ngo amayinite yaheze none numva ko ndabizi jewe mu byukuri iyo ngese yo kuresha vraiment ntayo mfise muga muri scène vraiment barabizi bonyene none siyo nyene na telefone rimwe namutelefone ati aro ndagukunda nca ndakupa acaza muhira cyambwira ngo Sami sinkubesha apari yo kumbwire ni utavuga ku nkunda je nari nagukunze kera basi rero kubera ukuntu ntamutera imitoma inyuma y'imisi ibiri yace yigira ubu meze uko imyaka 5 nogwa na telefone yiwanje ni wasanga mo sheri ndeme gucama uwo cunca mande certain shairi ko muriro okay anyway wavuze witwa Cynthia muri Rukundo TV byose ngaha abacteur n'abactrice sibake muri abo ubona turi ngaha nuwahe wumva wisanzuye mu gihe uri kurakinana nawe Bose
kira muntu wese azi ko ari muri Rukundo TV n'utari muri Rukundo TV umuntu wese dukeneye ndumva ko ni Santa Alaise oya gusumba ko hari gihe vraiment ntituhave duhendana twese ngira twageze gupikina na twabihevye hari umuntu wumva uri kurakirana meme no ma repetition nangwa cameraman ukumva kabisa ati je nkiyene naraka ndasara sami weni sha je vraiment mudi kuri jewe kwiri je ndakibasha ninanye n'umukinyo muri Rukundo TV ndiyumva feelings mu kuri kwimana kugira arekirite umukinyi nuko aba yabonye ko ashoboye ni kuvuga iyo bariko barakinana iyo rero sindayibona oya cameraman iyo rero urashobora kutayibona ukuro byumva kenshi okay mpora ndabyumva ku sometimes wewe ndazi kwa kinyi sinzi ku byari wewe ntaho byashitse ukavuga ati okay jewe nanaka turi mu repetition turi imbere ya kamera je vraiment nanaka tura performinga sana mbere okay par exemple nko mu gihe muri ko mwakina nka scene emotionnel hari umuntu mushaka gukinana amosoza akakunana gukurekura nundi gisu gitanguye ari direct ndabesha so ndinze nkubwira wana muri no game ndayimazemo imyaka irenga 10 abari bameze uko baravuye muri game ubu nisi nkibabona ariko wa undi yafata kino gikorwa nk'akazi akabona ko umuntu wese bakwiranye gukorana bagakora umuti nibo nkibona ubu ariko babandi bashiramo amaranga mutima bati nkinanye n'uyu nkinanye na uriya niho ndyoherwa nisi nkibabona bamwe bateye amada abandi batwaye amada ntibakiri mu game ariko babandi bakina avuga ati uwari we wese jewe ndiyizi ndiko ndakina ndacababona kandi barahari yapo nuko nivyo kuko uvuze ngo nkinanye na kana kaniho nkina neza niho niyumva neza igikorwa ntico genda neza kuko uwo muntu abuze ni kuvuga uwo muntu wundi ntashobora gukina nyamvu rero umuntu wese muko murakinana uyumva neza akaba nyene uri free nyene wati ndashobora gukina igikorwa kagenda neza dufate ejo Sami aravuye muri Rukundo TV me ntavuye mu Comtel aravuye mu maybe afashe andi ma responsibility kanaka muri Rukundo TV mwo kwisanta gute ntaco hinduka burya oya nta na kimwe co hinduka isi yeah none none kubera iki muri ko mubaza kenshi niko ndaraba ama interview menshi muri rezo sociaux ariko aravuga kuva muri Rukundo TV kuva muri Rukundo ni just ikiganiro nyina kubwire fata yuko hari ikintu kitari hari urumva Sami yabayeho kubwa Rukundo TV yabayeho kubwa Sami ni kuvuga inyuma yuko Sami adahari Rukundo TV nayo ihari irahari sindavyibaza kini nacho umenya Sami ni jewe Sami ni Cynthia nimba ubona Rukundo TV no umuntu umwe ni kuvuga barinzi baburamwo umwe vyogorana Imana dushoboze tube hafi tugume hamwe kugira duteze imbere sinema y'u Burundi okay ukuvuga kuca Sami je ndumva amabrishe neza nta kimwe cobura je numva umenga nta kimwe cobura gusa amabru yanyikiye yakwice gusa je nta kimwe numva no buhoromba anyway ubajije ngo hamwe hovamo Sami eske timu yobandanya jewe ntabonye Sami muri timu kuko niwe muntu yanshize mu timu avaye kubandanya nta hantu na hamwe utazosangamo ruremesha ngabo ndabesha okay havuyemo Sami buga twese uko turi ngaha tumufata nka manager ngaha mu Burundi none gasha hamwe yovaho akagenda ninde azohora ashikiriza ivyo bibazo canke ninde ntawe ndabona ngaha ariko arakompoza film enda azoca atanga ivyo dukina rero niyo mpamvu mu bakinyi muri twebwe umuntu umwe wese uko biri kose ndazi ko yubaha Sami ikindi naco niyo mpamvu nakubwiye Sami n'umutwe ndamaguru undi n'amaboko undi n'umutima ni kuvuga turi bamwe niyo mpamvu navuze ati Imana nidushoboze
murumva yuko muri Rukundo TV nubumwe bwigendera nubumwe cyane kuko naho twavuze ngo Sami agiye ni nkuko bari kuvuga cameraman agiye sinzi ashobora gusanga hari abandi badashobora gukora ibyo ushobora gukora ibyo gukora bumva byose nubumwe. Sami tubasanze muri tournage muri koma tourna eske muri uno mwaka wa 2021 programme zanyu ni zagute? Uno mwaka wa 2020 tukovuga ngo ni umwaka icyambere na mbere turashima Imana kuko ibikorwa tuko turakora birakundwa n'abantu kandi message tubaha barazumva kandi bakazitahura no kuvuga ngo amaseze tumaze muri uno mwaka tuko turakora ni meza sana. So hama muri uno mwaka dufise projet yo kujya buki gihugu Imana idufashije turashobora kujya buki gihugu tukaja mu bihugu bibiri Tanzania n'u Rwanda vuba bientôt abantu bagiye kubona collabo abantu bisabye ati turashaka collabo vraiment nga mu Burundi vraiment muri ko muragerageza ifuko rero mwagura imbibe tuvuke border rukurumva twagura imbibe no kuvuga mu yandi majambo iyo niyo programme yacu mugabo Imana ibikunze byose birashoboka. Yabivuze nukuri yabivuze sinzi ikintu ushobora kurenza nkuko yabivuze ndamwemera yavuze je mvuga ko tuvuze. Okay. Kuri wewe mwemwe mwatubwiye ko mubatse mufise umuryango mufise aho mubaye kuri mwebwe eske nta influence cyangwa challenge muhora nayo mu gihe tuzi yuko hari abandi bagore abandi bamama bafise talent mu mihani wabo ndetse n'abakobwa bafise impano boshobora gufasha muri rese ndundi bagateza imbere igihugu kamenyekana mu bihugu bitandukanye ku isi nkuko tuzi yuko rese ndundi iracari hafi cyane ntayirashika ukuri wowe ubwo ico kuri urwo ruhande wowe ufata gute ubivuga kwiki? Icyambere abakinyi ba filime bamwe barabasuzugura bakabona ko gukina filime atakintu ahubwo ari guta umwanya. Rero ibyo kwibaza ngo naka ngo no guta umwanya uba wihenze cyane kuko hariho message nyinshi ziri muri wewe zari gufasha abantu batandukanye. Ikindi naco kuba umumama ntibisobanuye kudashobora gukina filime kandi kuba umumama kwicara muhira kandi wari ufite tara yo kwereka abandi bantu canke ukagera handi kure kubera kwifatafata gusa ati jewe bijya ntavyo nokina bikina basazi kesha akunda kutwitwa basazi abantu dukina filime ariko barabesha ugacuza mu bantu bamwe badukurira ari bo bodushoye kudusupportinga muri filime mu iki gihugu cy'u Burundi ugacu usanga nibo bako bagushira hasi. Rero icambere kugira filime y'u Burundi zamuke ilfo yuko abo hejuru badukurira bashobora kumenya ese message ica muri aba bantu ni message nyabaki ko tubona igihugu cy'u Burundi kiko kiramenyekana biciye mwaba abantu bamwe basuzugura twebwe nk'abategetsi duserukira igihugu canke tubona igihugu yo kiriko kiragera twokora iki kuri aba bantu deje harakeneye support y'igihugu cacu ico ni kimwe igihugu kikavuga ati zina mukinyi wese wa filime ahari turamuzi ejo agize ikibazo turashobora guhagarara tuyu biruko eske muri filime ikarandika dushobora kumufasha iki gwacu usanga n'umuntu yakuguha support basaka gutiza n'inzo yo gukiniramo ngo ni babasazi baje gukina. Rero ico kintu filime kwanza ni babanze bayiha agaciro ababa mu gihugu cacu kuko nta kuntu abantu bo hanze mu bindi bihugu aribo bakunda iby'u Burundi gwacu usanga biwacu ntavyo bakunda. Rero ntera kama nk'aba mama je hari umuntu yambwiye ati iyo unyemera gusa nobukina bijya bifilime wirirwamo naramwishuye nti ndabikina kuko ndabikunze kandi ni impano yanje ti uzondaba canke uzomfasha utamfashije urareka ngo nzogufasha support yanje nzoyiguha ntuzoyigumye. Urumva rero muri filime ifo kuko ari ikintu gikunze twebwe ngaha je pense ko turi ngaha hari imirimo myinshi duhagarika kugira tubanze dushikirize message duteramisha abantu abandi nabo bagaca bavuga ati bajya n'imbura kimazi wayi twe ntituri imbura kimazi ahubwo turi abantu bakomeye. Okay, mumvise n'abantu bakomeye cyane abanyempano mu Burundi dufite impano nyinshi cyane aha Sami usanga afite izindi impano nyinshi cyane tudasanzwe tuzi ariko zigaragaza hirya no hino. Ngerageje kuri ngo wavuze ko bakogwa ari babaza imbere kugira duheze sivyo kuko twatangwaye nawe hari abakobwa bavuga ati ngo Jesse noja muri filime ngo kuko nta mahera ariyo ngo nta mahera baduhemba ngo nta mahera ari agirante ngo nta mahera n'ibintu ivyo c'est-à-dire ntashobora kuja mu kintu atabona agiye kwa muri noti wo ubyumva gute waje uje kudamu oya je naje kugira ngo ivyo mfise mu donc impano mfise ndayigaragaza canke nk'impanuro no bamfise ndaziha abandi bazigendere canke tubahanure ntabwo nakurikiye amahera kuko ni byinshi cyane byo duha amahera
kandi nibidukina amahera arimwo mugo banza gukora ntabwo uzavanje gutora amahera banza ukore yego ikintu cyose ni gukora so kubijanye na cinematography cyambere cyo nosaba kwanza nuko abarundi bwacu ko twokunda ibyacu ko bimenze kose ya hame cya kabiri ni ukuvuga umuntu ari muri cinematography ntibisigura ko ari inkozi y'ikibi cyangwa ari ukuntu bafata cinematography nka kahise abadutanguriye nibo batanguye nabi nibo babifashe mu yindi nzira ariko twige tubikora nk'umwuga buno kuko hari bamwe bitubeshejeho bitugaburira bikagaburira famille zacu ya tubifata nk'umwuga rero turasaba ko bo bitahura bagatabura ko tuko turigisha ikindi naco mbere yuko ira micro kundi muntu naganda kubaze nka wewe uzi abakinyi ba cinema mu Burundi bangaye muri abakinyi ba cinema ni uhe wohaga agashimwe ka mbere ka kabiri na ka gatatu tureke comedy uraza kubaha muri comedy no muri cinema serious uraza kuba uvise ubushimwe bubiri utange uhe ku bantu batandatu mu comedy wa mbere wa kabiri wa gatatu umukinyi wa filme wa mbere wa kabiri wa gatatu Sami uko sawa niko sawa yishurira wenda kwemera yabajejewe mu ncamake kugira ntange d'abord ku bwanje bavuze yuko ndabazi ntabonzi bose maze kuba ntabazi bose kugira propose canke mpange gutanga iyo prix manza kubarondera bose nkamenya ibikorwa byabo nkakurikirana umva no hava ndenganya bo ntati no hava ndenganya rasta Sami ananipiga mtego huyo jamaa yako je nabo ndamenya umunsi nabamenye utiyumva amaza kumenya ko utamuzi oya nzoba ndamurenganije frame sawa sivuga basi okay. Filme bazinga amaze kubona filme zitatu ndundi filme zitatu ndundi nzi hariho Paradiso hakabaho Nobela hakabaho niyahe be hari filme ndasaba abajournaliste bo mu Burundi bakora ku TV online dushigikire cinema ndundi kandi muzirabe ushobora kuba bavuze Nobel ariko ndibaza ko Nobel utarayibona narayibona wayibonye ahantu pana kuri channel ahantu navuze ahantu bro sinavuze kuri channel nishobora kuba nayibonye mu muhana oya cameraman je narayibonye kandi ndazi na cameraman yarayibonye kuri YouTube irahari bashobora kuja kuri Bujahit ariko bisaba kuriha imbere yo kwiraba ntigaragara batadasavye link usavye link yawe urashobora kuyibona so dufashe cinematography kuja gutera imbere ya bizoba vyiza kurusha iteho mu biganiro cy'umukora ntihaburemo kimwe cya cinematography uzobukoze cyane uzobugize support kuri cinema ndundi kandi uzobukoze mbenda gushimira kandi ubabandanye fresh akajambo kanyuma kwa Sami yapu ntabwo ari akajambo kanyuma kubera shobora no gupasa oya just none uraza uzofira urazi kubera iki ntazofa kuko zoguma kubera ibikorwa byinshi yapu urabivuze vraiment sinzofa ibikorwa birahari kuri hehe byo zoguma tujumva iminsi yose so hama ikintu kimwe nagomba kuvuga ngo murankunda kuvuga narabivuze kenshi mwebwe ubwanyu mutangure gukunda ibikorwa by'abarundi kurumva nkonga no kubaza ati none nk'ubu waje kugirisha Rukundo TV sezo nyabaki bamaze imisi barakora sohora ni yagote sezo bamaze imisi barakora sohora sezo bamaze imisi basohora je ndakurikira voilà uje gukurikira abantu uje kubaha interview abantu utazi so no kuvuga iki rero ndakunda kuvuga ni abantu bicana ni aba television line rukuroma ugasanga ubaye umesha makuru wo guteza imbere ngo ibintu vya filme nawe nyine ubwa utaziraba so urkurabwira bajya abandi bazirabe nawe nyine ubwa utaziravye so wikindi giye kugira nzogo ikiganiro no kuzombwira filme 10 ziwacu tena unaanza kuseni ya kwanza magaseni ya mwisho yapo so reka nshimire no televiziyo ya Sandi warakoze kuzana televiziyo muhungura muha akazi umoja na wenyene warakoze namwe bw'abantu mushira telefone yanyu kuri charging mukaraba mukamuraba uyu Sandi nande yavuze ko yitwa Diama mu Burundi nta madiyama twimba
turacari hahandi na diama turimba kurumva nimba naho twimbi diama ndamufise nga diama mpava ntungu no musi so ndabakunda sana ntimwibagire muje kuri Rukundo TV mugire j'aime subscribe mucyo muja kuri channel yanje bita Mr Sami Comedian mugire subscribe mugire j'aime mucyo muja kuri nani kuri Zira TV mugire subscribe j'aime mucyo muja no kuri Umoja mugire subscribe na j'aime turabakunda cyane cincanwa chunchonwa Sandi Umoja TV murumvise ibyo baje kutubwira bavuye ati twebwe aba journalist twebwe nyene to dukwiye gukunda ibikorwa by'abakinyi b'amareresi mu Burundi by'abanyamuziki bose cyane dukwikirana ivyo bariko barakora du promoting ivyo tuba tuzi ndabivuze du promoting ivyo tuzi ivyo tuba tubona bariko barakora dukwikirana vyose ivyo bariko barakora dukwikirana amajambo barimo barakoresha n'amatere aho bari tubasangaho ivyo byose ndabivuze kubera iki ndabivuze bivanye ku majambo twavuganye n'aba bakinyi b'amareresi n'ukungene twayashikirije ko bambagije amazina y'amareresi nayababwiye ariko nzi menshi kuko naje munzi muri menshi ico ndabasavye no kubanda mugira subscribe kuri Sandi Umoja TV no kuri Rukundo TV mubandanye mukurikirana ibintu biryoshye ciao